Tongkhubaino bono yakungni phan mano, phani nailainai tini bwswk borokno sinchina thanglainai. Tabuk khe MDC players and MLA players. Pharingkai, tabuk chwng ei matro 4:50 baji tongo. Khela chengwi rwkha. Khela bukha tabuk. Rohorkha. Bol mankha sini Rajasthan. Rajasthan bol mankha kaisa kaisa. Lukurokni bagwi chwng uansukmung kaham chwng tubui tongo. Chini TTAADC haphangni bwkhaktwi chini bubagra Naikol Phang bai, chini Honorable CM twidulmung bai, chini joto Honorable Executive Members, joto Honorable MDC, tei joto chini adong song twidulmung bai chwng bwskang jorao chwng chini lukurokni bagwi chwng teibo kaham koktwma tubui phai tongo. Chini Sports and Youth Affairs bedekni bwkhaktwi education tournament chwng khlaina thangwi tongo, abo chwng dakti dakti announce khlai. Today is Indigenous Peoples Day, and belai kheno obo hai khe oboni salogo obo hai khe phunukmani uansukmung belai kheno kotor lukurok chajagwi tongkha. Chwng je mansa chwng TTAADC haphang bai chwng chaitogwi tongo chini lukurokno tongthoknani, bongno kaham tonnani, bongni muchungmano chwng supungnani bagwi chwng je mansa chwng chaitoklaini tongo. Hambai.